perdón piden los niños, ¿me entiendes? Los adultos asumen la responsabilidad. Entonces, no quiero que me pida perdón. Quiero que, bueno, para saber si le perdonamos o no le perdonamos, que haga unas elecciones y que los españoles digan abiertamente si le perdonan o no le perdonan. Claro, muy lejos de decir una selección. Pero decir que lo siente muchísimo cuando ha sido él el que ha puesto a esas personas en esos cargos es su responsabilidad. Dice y una una de dos, es que estoy desatado. Lo siento, Adelante. pero si lo sabías, eras cómplice. Y si no lo sabías, eres incompetente.